Jesu ponsil thamkha numeinu. Hiche Matthew bung 9 chang 18 na pat 26, Mark bung 5 chang 21 na pat 43, chule Luke bung 8 chang 40 a pat chang 48 sunga chun akimun ahi. Houthu a kikhopna in vaipo Jairus kitipa chu ahungin, Jesu kengphang bula abohkhumin, a in a ahung peh din angeh tai. Ajeh chu achanu khat seh kum 12 lhing bep chu alai chat chat in ahi. Hichun Jesu ache phat in mipin anung ajuijun aneh chin to jeng uve. Hichea hin numei khat kum 12 athia alung, aneicha suna louthem ho akijansah vanga, koimachan ajendam joulou amanu hi Jesu nunglama ahungin, apon mongkai atham le athilong atan hile. Hichun Jesun, "Koiham eitham a?" atile, koimachan la, "Kei kahi," atipon ahi. Chuin Peter in, "Pipu, mipin neh chin to jenga," ati. Ahivangin Jesun, "Mi khat in eitham monge, ajeh chu keia kona thilbol theina thahat apotdoh kahe," ati chang mele. Hichun numeinun aki-im theilou hel ding akihet phat in akihot pumpum in ahungin, Jesu angsung laitah a Jesu athamkhahna jeh chu ahilchen in, chule apehtah a damhel thu aphongdoh tai. Hichun Jesun ajah a, "Chanu, natahsan in nadamsah ahitai, lungmongin chetan," ati.